Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Aqmescit ve Aqyarda eki TESniñ qurucılığı yekünlenmekte. Krasnoperekopsk rayonındaki keskin meselelerni Nazirler Şura azaları sorap bildiler. Aqmescit sakinleri yaramay yollarğa kene şikâyet eteler. Qırım FSB hadimleri raqı işlep çıqarğan tsehni taptılar. Bir taqım Krasnoperekopsk rayonınıñ Voinka köyünde qanunsız çalışıp, aftada 12 biñ şişe raqı azırlay edi. Uquq qorçalayıcılar video yerleştirdiler, anda eki yarım biñ şişe raqı tapıldı ve çekip alındı. Tsehte işlep çıqarmaq içün er şey bar, spirt saqlağan savutlar, şişeler, raqı kâğıtları ve qapaqlar. Şimdi bu sebepten cinaiy iş açıluvı boyunca sual çezile. Qırım energetik mustaqillikke azırlana, Aqmescit ve Aqyarda eki TESniñ qurucılığı yekünlenmekte. Işıq stantsiyalarınıñ resmiy çalışıp başlanması mayıs ayına planlaştırıla. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Endi tezden cumhuriyet öz elektrik imkânları ile qullana bilecek eki sıcaq elektrik stantsiyalardan biri Aqyarda yerleşe, ikincisi ise paytahtta. Qurucılıq işler eki basamaqqa bölündi. Bu, ağlarnıñ montajı ve idare etüv. Şimdi mütehassıslar soñki terimlerini yerleştireler. Qurucılıq meydanında Rusiye Federatsiyası energetika naziriniñ muavini Andrey Çerezov bulundı. Без этих объектов в Крыму не будет энергетической безопасности. Вот в чем важно. Этот объект, он, в принципе, он будет костяк, энергетический костяк, который позволит вот эту энергетическую безопасность создать вкупе с тем энергомостом, который мы построили. Eki elektrik stantsiya, dört blok, birincisi bu seneniñ mayıs ayında işke qoşulacaq. Umumen yarımadada 1200-1300 megavat qullana, dört yañı blok ise 940 megavat berip olacaqlar. Amma Qırımda ayrı podstantsiyalar da bar. Bular episi cumhuriyet energetika sualinde bütünley mustaqil olması içün yeterli. Bu qıtadan energetik köpür şimdiki kibi çalışmaqnen beraberlikte. У нас 850 мегаватт это будет энергомост и две станции, которые Севастопольская и Симферопольская с четырьмя блоками 940 мегаватт. Энергомост будет работать в том же режиме. Это даже еще лучше, что он уже есть, потому что Крым у нас сейчас работать будет в единой национальной энергетической системе. Evelleri cumhuriyet aman-aman bütün energiyanı qıtadan ala edi. O, Kefede Kafa adlı stantsiyağa yetkizile edi. Yekâne olğan Canköy-Aqmescit yolu bütün yarımadanı ışıq ile temin ete edi. Şimdi olarnı böldiler ve çoqlaştırdılar. Gaz ile çalışqan mürekkep sistema ekologik ceetten havfsız ve işançlı. Endi Qırım sakinleri emin ola bileler, olarnıñ evlerinde er daim ışıq ve sıcaq olacaq. Enver Ablâziz, Akim Bekirov, Millet içün. Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ An-148 uçağında da eki ağır hasta Sankt-Peterburg şeerine yetkizildi. Olar acele yardımda muhtaclar. MÇSniñ mahsus uçağı zarar körgenlerge tıbbiy yardım bermek içün zemaneviy donatma ve mahsus tıbbiy moduller, suniy nefes aluv apparatı ve kardiomonitorlar ile temin etilgen. Hastalarnıñ yanında mütehassıslar buluna. Uçaq qonğan soñ hastalarnı hastahanelerge yetkizecekler. Artqa qaytqanda bu reys ile Groznıy şeerinden ağır hastalarnı Nijniy Novgorod şeerine ve Sankt-Peterburgdan Moskva ve Rostov-na-Donu şeerlerine ketirecekler. Сотрудниками Всероссийского центра медицины катастроф сегодня осуществляется медицинская эвакуация двух пациентов из Симферополя в Санкт-Петербург. Одному пациенту будет оказана высокотехнологичная медицинская помощь, оперативное вмешательство, а другой пациент едет на дальнейшую реабилитацию по своему основному тяжелому заболеванию. Борт оснащен всем необходимым для оказания экстренной неотложной медицинской помощи. Реанимационного пособия состоит из двух реанимационных бригад. Eñ yaqın ilâchane 25 kilometr uzaqlıqta Krasnoperekopsk rayonınıñ Adiy Qıyğaç köyüniñ sakinleri ilâc almaq içün bu qadar yol yürmek kerekler. Bu mesele belki de çezilir edi, amma bu rayonda naqliye ile de büyük mesele bar. Tafsilâtlar ile Safiye Şukurova. Krasnoperekop rayonı Adiy Hayğaç köyüniñ sakinleri ilâchane olmağanına şikâyet eteler. Ekim yazğan episi ilâclarnı almaq içün olar 25 kilometr mesafeni keçmege mecburlar. В селе много стариков, это прежде всего. И очень тяжело, одинокие есть. Поэтому куда-то ехать, это финансово невозможно. И чисто э, физически время. Поэтому мы просим, кого просить только мы не знаем, чтобы обязательно в нашей амбулатории открыли аптеку. Evelleri yerli hastahanede ilâchane bar edi. Amma belli olmağan sebeplerinden onı 2014 senesi qapattılar. Ondan tek ilâchane noqtası qaldı. Şimdiki vaqıtta o künde tek bir saat çalışa. Episi ilâclar da anda yoq. Проблем много, конечно, да. Это, во-первых, в первую очередь это дети. То есть детки заболели, бежать некуда. Частенько бывает, что, ну, сами знаете, как у нас с людьми бывает. Чаще всего, а, 5 часов вечера, боже мой, скоро ночь, утро, м, где взять? Но у нас действительно некуда бежать в случае чего. Это только город. Bugün sakinlerniñ muracaatlarını eşittiler. Cumhuriyet başı, onıñ muavini em de devlet milletlerara komitetiniñ reisi adamlarnen körüştiler. Eñ müimi şu ki, mesele çezilip başlandı. Sergey Aksenov kelecek vaqıt ilâchane tolu şekilde çalışacağına vade etti. Приглашайте участников. Давайте на разрешение все дадим. Хорошо. Хорошо? Прямо компромиссные там все варианты, но э, контроль за ценами на Ну, препараты. ясно, да. Пользоваться монопольным положением никто не должен. Köyde daa bir keskin mesele bar, bu naqliye meselesidir. Avtobus tek saba ve üyle vaqıtında qatnay. Saba işke ketkenler aqşam qaytıp olmaylar. Совместно с руководителями э, администрации значит, выработать удобное расписание, когда мы постараемся уже подстроить, сейчас создать условия. Но мы сейчас отдельно с перевозчиком проведем работу. Если шанс есть на то, чтобы он внял нашим просьбам и выполнял все-таки свои обязательства, ну слава богу. Если нет, будем создавать муниципальное предприятие, купим вам флоту автобусов, то есть как бы закроем тему. Paytahttan kelgen musafirler içün Adiy Hayğaç köyünde içtimaiy ceetten müim obyektlerde kezinti keçirdiler. Bu cami, medeniyet evi ve mektep. Rayonda tek bu mektepte qırımtatar sınıfı bar. Musafirler içün olar qırımtatar oyunını töşediler. Bu endi Nazirler Şura azaları keçirgen ekinci çıqış qabulı oldı. Bu er afta yarımadanıñ çeşit şeer ve rayonlarında keçirilgen tedbir. Onıñ maqsadı meselelerni ögrenmek ve olarnı tamam şu yerde çezmek. София Шукурова, Иван Евдокимов, Millet içün. Qırım paytahtı memuriyetiniñ yolbaşçısına Kovılnaya soqağınıñ sakini muracaat etti ve araba yuvğan yer yaramay çalışqanına şikâyet etti. Onıñ sözlerine köre, araba yuvulğan soñ suvlar özenge aqızıla. Memuriy tehnikiy nezaret departamentiniñ hadimleri bu yerge çıqıp qadınnıñ sözlerini teşkermege qarar aldılar. Mütehassıslar özen kirlenüvini tapmadılar, amma başqa bozuv anıq oldı. Данный факт э, при обследовании то есть, не подтвердился, э, не подтвердился. То есть, однако были выявлены нарушения, то есть правил благоустройства по складированию шин, то, что мы вот видим сейчас вот здесь вот, э, и по загрязнению прилегающей территории. По данным фактам Департаментом административно-технического контроля то был составлен два административных протокола и выписано предписание на устранение нарушений. То есть данная, данная автозаправка то есть, стоит на контроле, то есть будем доводить до логического конца, чтобы не было нарушений. Tereklerniñ pıtaqları, kütükler ve çamur Aqmescit yollarınıñ bir damartasında normal örtü yerine tamam böyle qarışma. Yaqın bir ay Gaydara soqağınıñ yaqın yerleşken soqaqlarınıñ sakinleri böyle yollardan yürmege mecburlar. Mevzunı Ayşe Şulakova devam ete. Tez-tez çuqurlar ve pıtaqlar üstünden er kün böyle al. Yolcularnıñ ayaqları ve aydavcılarnıñ köpçekleri tübünden yol yerine çuqurlar, göller ve balçıq. Состояние дороги здесь всегда плохое. Здесь всегда лужи, грязь. Пройти невозможно. Машины едут тоже с трудом, все колеса в воде. Gaydara soqağında bu yol damartası yarım asır devamında bütünley yolsuzlıqqa çevirildi. Ava yaramay olğanda ise bu yer aqiqiy bataq ola. Ve bu maşinalar sıq qatnağanından degil, çoq vaqıt keçkenindendir. Дорога очень грязная. Во-первых, по ней пройти вот здесь невозможно. Дети идут в школу, в школе потом будет грязь. Сменную обувь они одевают, но все равно будет грязно в школе. И вот эта вся дорога у нас, она в ужасном состоянии. Bu yolnen er kün saba balalar mektepke ve bala bağçalarğa qatnaylar. Keçken sene küzde faal insanlar ve yerli sakinler yol vaziyeti sebebinden raatsızlanıp başladılar. Amma olarnı eşitken olmadı. Mesele çezilmesi içün ise tek bir qaç maşina graviy ve çaqıl kerek. прошлом году мы обратились в городскую администрацию для того, чтобы решить вопрос по некачественной дороге возле школы. Просили засыпать щебнем, чтобы дети могли в школу попадать чистыми, опрятными и возвращаться домой в том же виде. К сожалению, на наше обращение отреагировали немножко по-другому и решили повалить деревья рядом со школой. Endi Gaydara soqağında bu yol parçası ormanğa oşay. Mında odun toplamaq mümkün. Yol boyu tereklerniñ pıtaqları yata. Keçken sene dekabrde mektep ve mesken evler yanında bir çoq yeşil ösümlikler pıçıldı. Bu işniñ aqibetleri ise yerde cayralğan qaldı. Bu al sakinlerge oñaytsız kele. Сейчас попилили вот эти деревья, никто не убирает, идешь, ноги ломаешь. Сейчас еще хоть сухо, а вчера, позавчера, это же ужас был, а гололед. Только падения будут. Вот здесь вот переходим, вот по этим веткам мы идем. Тут был проход, вот здесь был проход. Сейчас он закрыт, этот проход, ветками, потому что идти невозможно. Вот мы так идем, пробираемся. Kommunal hızmetleriniñ hadimleri terekler pıçılğan soñ er şeyni yolda ve qaldırımlarda qaldırdılar. Yaqın yerde mektep, bala bağçası ve mesken evler yerleşkeni de müim körünmedi. Bu terek dalı kökten asıla desek olur. O bir kimseniñ başına tüşe bile ve bu bala olması mümkün. Bu rayon sakinlerini daa bir mesele raatsızlay. Bu soqaqta yerleşken eski inşaat ile saipsiz damarta. Şişeler, demir bankalar ve başqa çöplük. Bular episi 39-ncı mektep yanında. Bu yer çöplük obasına çevirileyata. Onı iç bir vaqıt cıyıştırmadılar. Mında em de qazaiy alda bulunğan bina bar. Yerli sakinler olarnıñ meselelerine diqqat ayırğan tapılacağına ümüt besleyler. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, Millet içün. Aqmescitte Vladimir Putinge cemiyet destek kösterüvi boyunca Qırım regional ştabı açıldı. Onıñ azaları arasında ekimler, jurnalistler, veteranlar ve cemiyetçiler. Ştabnıñ işini Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov açtı. Putinge reyler toplamaq içün spiker tatilge kete. Выборы президента Российской Федерации в Крыму будут основаны на общественных движениях. В, него могут, в нем могут участвовать любые граждане Республики Крым, любой партии, любого движения. Поэтому на этом основан штаб. Нет никакого формального подчинения. Это не такая система, как которая была выборная в Украине. Владимир Путин пользуется у крымчан колоссальной поддержкой, поэтому именно общественность будет составлять основу всего выборного процесса. Regional ştabqa 11 reis kirdi. Bu bütün Qırım toplulığınıñ vekilleri, ştabnıñ yolbaşçıları, Rusiye cıyma taqımları azırlanuvı idman merkeziniñ müdir mesleatçısı Rustem Kazakov ve radio alıp barıcı terapevt ekim Boris Levin. Hatırlatamız, prezident saylavları martnıñ 18-nde Qırım Rusiye ile birleşüviniñ 4 yıllığı künü keçecekler. Qırımlılar Rusiye Federatsiya prezidentini ilkide saylaycaqlar. Saylanğan prezidentniñ müddeti 6 yıl olacaq. За такое короткое время, 3 года, и вы знаете, столько было построено залов спортивных, строятся прекрасные корпуса для наших детей, прекрасные площадки, прекрасный зал борьбы. Стараемся сейчас в каждом селе, в каждом районе сделать спортивный зал маленький, небольшой, чтобы все дети были там. И я надеюсь, что вот эти наши мечты все осуществятся, потому что они и, и все делается для того, чтобы жилось в Крыму лучше. Я могу с полной уверенностью сказать, что действительно сегодня наш Владимир Владимирович Путин является примером и настоящим лидером для нашей молодежи. Он безоговорочно имеет поддержку в молодежной среде. И я думаю, что, конечно же, наша молодежь не останется в стороне от предстоящих выборов президента, тем более это первые выборы президента, в которых примут участие все крымчане, и молодые крымчане в том числе. Keriç sakinleri saba uyanğanda çuqurğa tüşip ketken maşnanı kördiler, maşna yerge kirip qalğan, uruvdan onıñ bamperi sınğan. Yerli sakinler aytqanlarına köre, yaqında bu yerde vodokanal idaresiniñ hadimleri işler alıp barğan ediler. Çuqurnıñ sıñırlarını olar tayaqlar ve şeritnen belgilediler. Qırımnıñ şimaliy taraflarında suv içmek içün kelişmey. Suvnıñ keyfiyeti alçaq, çünki mineralizatsiya seviyesi yüksektir. Sakinler bu suvnı aş suvğa işletip olamaylar. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov yaqın vaqıtları suv temin etilüv meselesini çezmege avale etti. Прорабатываем комплекс мер 10 дней, то есть мы договорились, да, то есть как бы с главной администрацией, то есть Красноперекопска и Красноперекопского района совместный план действий. Прошу Министерство жилищно-коммунального хозяйства включиться активно в процесс. Давайте посмотрим, как очистить воду на этом этапе. Ну, получается, все есть, вода в дома поступает, многоэтажные, люди с бутылками, с банками, то есть как бы идут за водой. Ну, не, не пойдет, 21 век, коллеги. Qırım akimiyeti sakinlerini Taygan suv anbarından yetkizilgen suvnen temin etmege qarar aldı. Suv qısmen Şimaliy Qırım kanalından, qısmen ise truboprovod ile ketirilecek. Aqmescitniñ 33-nci sanlı mektebinde Halqara tolerantlıq künü qayd etildi. Talebeler ve ocalar bu munasebetnen kontsert teşkil ettiler. Bu merasim Çoq medeniyetli tasil merkezi leyha çerçivesinde keçirile. Böyle innovatsion meydan Qırım müendis-pedagogika universiteti ile yaratıldı. Обучаем их социальной компетентности, навыками, коммуникативными навыками, уметь, обучаем умению слышать, слушать друг друга, обучаем, формируем уров, определенный уровень социальной адаптации. Tolerantlıq bu muabbetlik yolu talebeler em de disput klubda iştirak ettiler. Olar dünya haritasını yaratıp, dünyadaki eñ sıcaq noqtaları aqqında bildirdiler. И изучали э, причины этих горячих точек, что способствовало, почему это возникло, и что делается для того, чтобы точки эти горячие погасить и привести народ, людей к миру. И э, наша школа многонациональная. У нас э, занимаются дети, мы считали, более 10 национальностей. Поэтому этот вопрос для нас важен. Nikolay Valuyev mışıqnen beraber Qırım köpürinden keçti. Boks boyunca sabıq dünya çempionı Devlet Duma mebusı maşna ile asfalt töşelgen damartadan keçti. Bu aqta haber Mostik adlı kediniñ Instagram ağında yerleştirildi. Saife qurucılar tarafından alıp barıla. Kommentariylerde kedi, ğaliba menim yañı aydavcım peyda oldı, dep yazdı. Сегодня полный штиль, погода замечательная, мост с нами. Опа! Hatırlatamız, 2016 senesi Valuyev Qırım köpüriniñ qurucılıq içtimaiy şurasına kirdi. Köpürniñ yarısına endi asfalt töşeldi. Qurucılar qoralarnı ve aydınlatqan maçtalarnı yerleştirdiler. 9 metr yükseklikte demir tiremeler lampalarnen temin etilgen. Olar deñiz iklimi tesirinden qorçalanacaq. Böyle lampalar soqaqlar, naqliye magistral, tonnel ve aerodromlarda yerleştirile. Planlaştırıla ki, arabalar areketi köpürden 2018 seneniñ dekabr ayında açılacaq. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.